Амет, Дагестанехь ду вай, нохчийн кӀант ву дӀавигина Ӏедало хьалаьцна Ӏийзош. ХӀун ду олуш дац. Адвокат тӀе вахийта, адвокато йиттина хӀума, и дийца гуш вац бохура Ӏедало Ӏийзош. Нохчийчуьра хьабаьхкина. Эцка хӀун ду бохуш, хаа лууш нах бу. О, Баьржа-Юртара хьадаьхкина ду тхо, гулделла тхо. Бехк боцуша, диъ бере долуша, стаг вогӀа чу воьллина. ТӀаккха Ӏуьйранна ялх долуш гӀазкхий хьабаьхкинера, 2 сахьтехь, 3 сахьтехь проверка йина цара массо а меттехь. ТӀаккха цхьа а ма ца карийра царна жӀаьлешцина массо а меттехь. Юха суьйре чу баьхкинчу хенахь, и 5 минотехь берийн пелёнкаш юкъа шкаф чохь. И граната карийна, и уже граната карийнарг хилла, и кӀант дӀавигна шаьш 5 минот даьлча, хьадо хьаваийтур ву допрос делла, хӀумма яц аьлла, гӀазкхаша дӀавигнера иза. Юха суьйлаш чохь карийна аьлла, и хӀума иштта латтош ву цара, чохь етта а етташ хьийзош ву цара и кӀант. Диъ бере долуш стаг ву иза. Шайн Деле пайхамарара гӀо дахьара иш эцу кӀантана, суна эцу кӀантехь къа хетара, бехк бацара цунна. ТӀаккха суна хаьа, нохчий волу дела чохь латтош ву цара иза, шайниг хилехь данна араваьккхина хир бара цара. Цхьа а бехк боцуш чохь хьийзош ву цара и кӀант. Вай Умед Дагестанехь ду. Нохчийн кӀант ву кхара дӀавигина хьийзош. Уже кхо де ду без объяснений, дуьйцуш хӀума дац, ара вуьйцуш вац. Адвокат тӀе вахийтина, адвокато чӀогӀа вон хьал долуш ву, цара йиттина, иштта хир луш вац боху. Мухаммад, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Что из-за видео распространить вариант я, сан хууча дӀасаьхьти. Иза къиза етташ хьийзош ву цара, тхан шича ток етташ, полный до смерти избить йина цара, короче, и бала буй, признать, шена тӀелаций цунна. Типа, и гранаташ, и патронаш, и юмаш, типа, цуьнан хилча санна, подставить вахийташ, къиза етташ тапий ву иза. Пытать веш ву-кх иза суьйлеш, Дала кхел йойла царна, нах йоцург шуй. Делан неӀалт хилла царна, Рамзане дӀакхочур яц церан дезаш.